iti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Nuang a Nasingpet. Agnanaed da Lolo Ikko ken Lola Damiana iti Kalapaw iti Nasulinek a barrio. Duduada laeng nga agbibiag, ta kalpasan a pinagadalda dagiti annakda, nagtrabahodan iti siudad, ket manmanon ti panagawidda. Nangruna pay ta addaanda ngaminen iti pamilia. Naliday ti biag da Lolo Ikko ken Lola Damiana. Nakapsutdan nga agtalon ken agbangkag. Iti maysa nga aldaw ket, Damagko ket agsakit tay nuangyo. Pudno aya? Ay, wen, kumare. Saan metten a makabangon. Ket kasanokayo ngarud a makapagbangkag no kasta? Daydiay laengen ti katulonganyo nga agasawa. Ay ket, saankami pay la nga agbangkag a, kumare. Bareng saan pay a matay tay nuangyo, a? Baket? Ay, lakay, kumusta ngayen tay nuangta? Ay. Ha? Ay na, natay sa metten tay nuangmi, kumare. Ay, oo nayen. Ay, umayka. Ipakitak kenka diay anakna. Naganak pay a sakbay a natay. Ha? Ipilitna met ti tumakder diay kayanak a nuang, lakay. Ngem, nakapsut pay laeng a. Ay na, kasanon ngay ti gatasna? Igatangam iti gatasnan a. Pagtinnulonganta a pagatasen. Ay, unayen, lakay. Dayta a kinadakkelna. Mano ngay a bote ti gatas ti kabaelanna nga ibusen? Ala, ikarigatanta a padakkelen. Isu daytan ti sukat diay nuangta a natay. Agasem ngay, pare, ti gastosyo nga agasawa a mangpagpagatas dita a nuang. Ngem kitaem met, pimmigsan ket kabaelannan ti magna. Sabagay, pagnumaranyonto siguro dayta a nuang, inton dumakkel. Wen a. Apay, pare, talaga kadi a saanen nga umay agpaspasiar dagiti annakyo kadakayo? Ay, saanen. Idi laeng napalabas a tawen nga immayda pimmasiar. Saanda met a makapagbayag a ta adda met trabaho a samsambutenda. Ay, kasta a talaga dagiti taga-siudad. Uray no kasta, rumbeng koma met nga umaydakayo pasiaren. Ta nay, kumapkapsutkayon. Ania ngay ngarud, awan maaramidanmi. Dimi met kabaelan ken ni baketen ti agbiahe iti adayo. Urayenyo la idan a nga umay agpasiar kadakayo. No apay met nga adda dagiti kakasta nga annak a makalipat kadagiti nagannakda. Ay, wen ngarud. Mala, addanto latta ti panagpasiarda met. Lakay, kayatko koma met ti agpasiar iti ayan dagiti annakta. Ay, awan met kuarta nga usarenta. Ay. Agmulata pay iti nateng, ta no adda paglakuanta, isun ti usarenta. Dadakkel siguron dagiti appoko ta ania? Ay, wen a. Maladagada pay laeng idi naudi nga impasiar ida dagiti nagannakda ditoy. Saandata siguron a mabigbig ita. Nay. Nay, ay na, lakay. Mabisinsan diay tarakenta a nuang. Ala, inka man mangtimpla iti gatasna. Ta siakon ti mangpasuso iti nuangta. Tangay tarakentan dayta a nuang. Nasaysayaat sa no panagananta, lakay. Panagananta? Aniaka ketdin, baket. Nuang dayta, panaganam ketdin. Wen, Ket ti kayatko nga ipanagan kenkuana, Gimaw. Gimaw? Na. Ala, ala, ala. Sika ti makaammo, baket. Ala ngaruden, inka itimplaanen iti gatas ni Gimaw. Umayen. Ammok a mabisinkan. Adtoy ti gatasmo. Ala. Aggataskan. Tapno daraska a dumakkel. Mapantanto agpasiar idiay bangkagko. Nasayaat met, pare, ta immaymo pinasiar daytoy bangkagmo. Wen a, ta nay, nagadu met ti ruotaen. Nabayag ngaminen a saanyo a minulaan. Manipud natay ti pagar-aradok a nuang, dimin nasuksukay. Ay na. Ken insurotmo pay gayam diay tarakenyo a nuang. Ay, ni Gimaw. Ah, adda naganna. Wen. Nalakami kano a maiaban, kuna ni baket. Adda naganna. Imbes nga aso wenno pusa, dayta nuang ti tarakenyo. Asinoka? Ania met daytan a saludsodmo? Siak ni Gimo. Adda kadi naganmo? Awan ti naganko. Apay a kasta ti langam? Maysaak a nuang. Agpadata met iti langa. Ah, kasta met ti langak? Apay, dimo ammo? Kunak no agpadakami iti langa kada tatang ken nanangko. Ah, ayan da tatang ken nanangmo? Ah, daydiay ni tatangko, ni Lakay Ikko. Isu met ti kanayon nga iyawagda kenkuana. Umayka, ta ipakitak kenka ti langam. Sumurotka kaniak. Sadino ti papananta? Idiay banawang a pagin-inumak. Nalipnaw ti danumna. Oh, ditoy. Kitaem ti langam. Pudno ti kinunam. Agpadpadata iti langa. Wen. Agpadata a nuang. Saanka a tao. Ket saanmo a nagannak dagiti ibagbagam. Agpadpadata iti langa. No kasta, sika ti nagannakko. Saan. Ba? Ti nanangmo ket natayen gapu iti sakit. Ania? Nasingedkami nga aggayyem ken ni nanangmo. Isu nga ammok ti napasamak kenkuana. Gimaw! Gimaw! Umayka, ta agawidtan. Gimaw! Agawidkami kanon. Ala, agkitatanto manen. Kayatmo? Ay, mabalinka met gayamen a mangan iti ruot, Gimaw. Magustuam kadi dayta innala ni tatangmo a kanem? Na, simmungbatka. Maawatam a talaga ti sao, ania? Ay, nagpartakka a dimmakkel, Gimaw. Ket ita, mabalinnakan a pagarado ni tatangmo. Tulongannakami a, Gimaw, ta nakakaasikami ken ni tatangmo. Nasken a makapagmulakami tapno adda kuartami. Nagaradoka gayamen, Gimaw. Wen, Auntie. Inawagannak iti auntie. Kaska la tao, ammom ti agdayaw. Nasursurok kada tatang ken nanangko dayta. Ammom, Nasayaat dayta nga ar-aramidem. Tulongam dagiti nangpadakkel kenka. Napigsaakon. Isu a mabalinko idan a tulongan. Ammom kadin ti agguyod iti pasagad wenno karkariton? Diak pay napadasan, Auntie. Ngem kayatko a padasen. Mayat. Makabannog. Ngem makapasiarka. Mapadasamto latta. Lakay, nakasagana kadin diay kariton? Ay, wen, baket. Ala ta innak alaen ni Gimo. Ay na, talaga a makapasiar itan ni Gimo idiay ili. Wen a. Ala, ta mapanak idiay ayan ni Gimo. Kastoy gayam ti ibagbagada a palengke. Nagadu ti tao, ken nagadu ti nagduduma a lako. Ania ti umay aramiden ni nanangko a baket ditoy? Ket apay nga agmaymaysaak laeng a nuang ditoy? Puro met tattao ti makitkitak. Urayekon ditoy ni nanangko a baket. Aggatgatang pay la siguro iti kasapulanda ken ni tatangko. Isun dayta. Ay, nasayaat met tapno makaawidkamin. Nagsuertekayo metten, Mare. Nagtubo amin dagiti mulayo a nateng. Dakayo laeng ti nakapagmula iti kasdiay a. Ay na, ket ti pagyamananmi unay, ni Gimo a tarakenmi, Mare, ta dakkel ti naitulongna kadakami. Ay na, isun sa met ti suerteyo. Wen sa, Mare. Isu ngamin ti dakkel ti maitultulongna kadakami ken ni lakay. Imbag a ta diyo binaybay-an idi naiyanak daydiay a nuang. Wen ngarud, Mare. Isu nga inyaramidan ni lakayko iti nalawa a kulonganna. Ay, ket kasanon ngay no awanka iton? Asino ngay ti mangtaraken kenkuana? Ay na, sapay koma ta saan pay a mapasamak dayta, kumare. Ken maysa pay, kayatmi pay a bisitaen koma dagiti annak ken appokomi idiay siudad. Ay, pakanek a pakanen iti adu a ruot ni Gimo. Ta inka manen aglako iti nateng idiay ili. Makapasiar manen toy nuangko. Agurnongkami ken ni baket, ta mapankaminto idiay siudad. Ta bisitaenmi man dagiti appoko ken annakmi. Ay, no koma ta makapasiar dagiti appokok ditoy, yam-ammok koma daytoy nuangko kadakuada. Sigurado a maragsakanda ken ni Gimo. Lakay, kitaem, o, addan naurnongta a kuartata. Umanay dayta a pagplitita a mapan idiay siudad? Kurang pay, lakay. Isu nga aggaggagetta pay. Ala, ta nayonanta pay. Sige, maturogta ngaruden. Ta masapakanto manen a mapan idiay bangkag inton bigat. Ay, inka manen agarado ken ni Gimo. Naimbag laengen, ta naanus ti nuangko. Ay, agsaganaakon. Ta inkamin idiay bangkag. Apay ngay a kastoy ti mariknak? Marigatanak metten nga umanges. Agkupit metten ti barukongko. Ania ti napasamak ken ni Pare Ikko? Ay, awanen ni Pare Ikko. Ania? Saanen nga immabot a sibibiag idiay ospital. Ay. Ay. Agmaymaysan ni Mari Damiana. Kaasi met ti kumarita. Ammom kadi ti napasamak ken ni tatangmo, Gimo? Natayen. Awanen ti kaduata. Ngem, saan a bale, ta agtinnulongta latta, Gimo. Addaak latta ditoy a kaduam. Saanka a baybay-an. Ammok, naladingitka met iti napasamak ken ni tatangmo. Ngem ania ngay ti maaramidanta? Talaga a duduatan, Gimo. Ngem dika agdanag. Saanka a baybay-an. Agnaed ngaruden idiay siudad ni Kumare Damiana. Ngem, kasanon ti dagada ditoy barrio? Ay, dayta ti diak ammo. Ken kasano diay taraken da Anuang? Ay, no siak la a maysa, kayatko a taraknen ni Gimo. Nakaay-ayo daydiay a Anuang a tarakenda. No kasaritam ket kasla tao a makaawat. Kasla maawatanna amin nga ibagam kenkuana. Uray siak met a, kayatko a taraknen ni Gimo. Naidumduma dayta a Anuang, kasla ngamin napadakkel a tao. O, Gimo, apay nga immayka ditoy ayanko? Immay dagiti annak ni nanangko a baket. Isu gayam diay nangngegko nga uni ti lugan. Immay pay dagiti appo, kuna. No kasta, naragsaken ni nanangmo a baket. Wen a, kasta unay ti katawana, ta kailiwna dagiti annak ken apokona. Ita la ngamin a nagkikitada, isu a naragsak. Ket sika, kumustaka metten? Ditoyakon ayanmo. Makipagnaedakon kenka. Sige. Apay ketdin a saan? Ta ibilangnakon a nanangmo. Imbilang da Lolo Ikko ken Lola Damiana ni Gimo a Nuang kas pamilia. Isu nga idi dimmakkel ni Gimo a Nuang, isun ti katulongan da Lolo Ikko ken Lola Damiana nga agtalon. Impateg dagiti agassawa ni Gimo a Nuang ubbing. Isu nga idi dimmakkel daytoy, nagsupapak met babaen iti panagsingsingpet ken panaggagetna kas dingwen. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, Ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.